Hello, sakantiko rimchaksoa changsataie gitalgipa video-ni bakna. Dakemna da·alde na·simangni comments-rangna anga reply ka·atenga. Dakemna jerangan na·simang sing·atengachim angni YouTube channel-de baijaenga, angni YouTube channel-de da·an kuliaba, da·an kuliaba nosto ong·aenga, ba strike man·aenga, claim man·aenga, ia daken angni channel-kode disable ka·enga ingiparangna, anga YouTube channel-ko disable ka·enga ingiparangna anga bang·gija talatna gita ia video anga ra·baengamo. Dakemna na·simang bang·batan sing·atbebengjokmo. Deba na·simangna anga video tariatna gita man·jak dakaia, dake somai ra·chipe comments-rangko nichipgija donak dakaia. Deba jeba ong·bo anga somai man·jani giminsa na·simangni comments-rangko anga niatjaenga. Deba jeba ong·bo na·simang comments ka·atgipa gimikna anga da·alo ia video-ni through anga na·simangna reply ka·skaengamo. Dakemna an·ching YouTube channel-ko jakkalengon ba YouTube channel-ko earn ka·engonmo. Dakemna an·ching mingsa ia process-rangko an·ching ja·rikna gita nanggen. Maina bisongni guidelines-rangko an·ching ja·rikjagenchim ong·ode, an·chingni channel nosto ong·na gita man·aia mo. Na·a channel-ko tange rakkina gita sikgenchim ong·ode ba tange rakkina gita na·a nangnikgenchim ong·ode, na·a ia process-rangko ja·rikna nanggenmo. Maina ia process-rangko ja·rikjagenchim ong·ode, an·chingni channel-rang ta·rake nosto ong·na gita am·aiamo. Uni gimin channel-ko jakkalengon, ia channel-ko jakkalani kattade ba ramram ong·jamo. Uni gimin bilongen neng·a, bilongen hard work ka·na gita nanga, bilongen an·ching ia channel-rangko ripinganio ba an·chingni channel-rangko tarianio ba video-rangko tarianirango simsakna gita bilongen nangamo. Da·ode maina guidelines-rang an·chingna dakpile rules-rang an·chingna niam raka. Ia social media-ni through an·ching dingtang dingtang dakgiparangko an·ching kam ka·na gita mitamkode man·jaha, mitamkode man·a mo. Uni gimin jeba ong·bo, batanggimin somoio je dakgipa an·chingni channel-rangko an·ching je dake jakkalachim uarang gita an·chingde apsan ong·na gita man·jawa. Maina japrakprakona gita, bilsi prakprakona gita gital gital updates-rang ong·aiamo. Uni gimin an·ching channel-ko jakkalengon, an·ching jerangan YouTube channel jakkalengachim ba an·ching YouTube channel-ko jerangan chalaengachimmo, uarangde adita percent-rangni gitade ma·sienggen. Indiba jerangan ma·sikuljachim, jerangan sing·atengachim, uarangasa angade ia video-kode da·alde ra·baengamo. Indiba na·simang ma·sigiminrangde, na·song nina sikja ong·ode skip ka·e galangoba ong·aigenmo. Uni gimin anga topic-ona joljol re·bana gita sikenga. Dakemna skanggipa anga bang·gija kan·dikgipa request-ko, chongipa request-ko anga ka·na gita sikenga. Jerangan na·simang gital mande da·osa nikchengachim, ia channel-ko ba ia video-ko nikchengachim, na·simang channel-ko namnikgenchim ong·ode na·simang subscribe ka·e, na·simang dakchakaniko on·na gita man·gen aro notification-ko all select ka·e donna gita gualpanabe. Jedakode anga gital gital updates-rangko na·simangna video-ko ra·baengon, na·simang altue notification-rangko man·sona gita ba skie ra·na gita ba nisona gita man·genmo. Sakantikon anga kan·dikgipa request-ko anga on·na gita kusi ong·bea. Dakemingna an·ching joljol topic-ona re·bana skang an·ching kan·dikgipa intro-ko an·ching nie ra·angnamo. Da·ode an·ching joljol topic-ona re·baskana. Dakemna an·ching YouTube channel-ko chalaengonmo. An·ching YouTube channel-ko chalaengon, an·ching ramram katta ong·ja, an·ching bilongen simsakna gita nanga, aro bilongen ia guidelines-rangko an·chingara ja·rikna nanga. Maina an·ching YouTube channel-ko chalaionmo, chalaina skangan an·ching ia guidelines-rangko, an·chingni rules, regulation-rangko an·chingara nichengna gita nanggenmo. Ia YouTube-o mai dakgipa regulation-rang, mai dakgipa rules-rang, mai dakgipa guidelines-rang dongachim, uarangko nigija an·ching skatang chalaiode, an·ching skatang video-rangko upload ka·ode, an·chingni channel-de ta·rake nosto ong·aigenmo. Uni gimin, maina bebenmo, da·o na·songni aganata gita, angni channel-de baitaba ge·sa ong·jok nosto ong·a, angni channel-de da·an tarioba, da·an kulioba, ian dake ong·pilaia, ine aganatengamo. An·ching maina iarangde an·chingna lesson-sa, maina experience mo. An·ching experience gride maming saloba jeko dakenchim ong·ongba an·ching chu·sokna gita man·ja beben. Maina an·chingara dake nichengna gita nanggen, chagrongchengna gita nanggen, cha·tote nina gita nanggen. Unosa an·chingara ia channel-san ong·aija je dakgipa kamba ong·chinamo. Je dakgipa kamba ong·china, unosa an·chingara changna gita ba ma·sina gita amamo. Uni gimin an·chingo maming experience dongjaode, maming an·chingni dake niani, ka·e niani ba cha·tote niani dongjagenchim ong·ode, an·chingara jeko dakoba an·chingara chu·sokna gita man·ja aro uina gita man·jamo ripengrang. Uni gimin an·ching channel chalaengon, an·chingara ia guidelines-rangko ja·rikna gita nanggenmo. Jekon na·a da·alo thumbnail tariengachim, thumbnail tariengon na·simang mai dakgipa video-ni gimin na·simangara skiengachim, ba mai dakgipa video-ni gimin na·songara tariengachim, mai dakgipa reason-ni gimin na·simanga video tariengachim, uni kri na·simangni thumbnail-ko on·na gita nanggen. Maina ia thumbnail-ko na·a ong·gija tarie ong·ode ba dingtange tarigenchim ong·ode, jen somoio manderang, nang·ni viewers-rang ia nang·ni thumbnail-ko nikgen, ua thumbnail-ko nikari ia video-ko open ka·genchim ong·ode, thumbnail-ara dingtang, thumbnail-ni title-ara dingtang, aro thumbnail-ko stepe napangengon video-chi video-ra dingtang. Ian dake ong·genchim ong·ode, nang·ko strike-ba on·na gita man·aigen, ba copyright-ba on·na gita man·aigen. Na·a haida nang·ko changsa, changgni, changgittamrangna kingking nang·ko warn ka·naba donga. Uno warn ka·o na·a manija ong·ode, nang·ni thumbnail dingtang, nang·ni video dingtang dakenchim ong·ode, nang·ko strike ka·gen mo. Maina claim ka·na gita bisong right donga, bisongni guidelines-o mo. Uni gimin ia process-koba an·chingara name dake nichengesa an·chingara ja·rikna gita nanggen mo. Na·a je video-kon da·a tariengachim, je dakgipa video-kon tarie, vlog ong·bo, comedy ong·bo, funny ong·bo, technical ong·bo, technology video ong·bo, memes ong·bo, ba entertainment ong·bo, je dakgipa video-kon na·a tariengachim, nang·ni video-ni kri na·ara ia thumbnail picture-koba na·a tarina gita nanggen. Unosa nang·ni views-rang re·bagen, aro nang·ni viewers-rangba nang·ko namnikgen, subscribe ka·gen, like ka·gen, share ka·gen mo. Uandake an·ching ia follow-rangko an·chingara ja·rikna gita nanggen mo. Uni gimin aro mingsa na·songni video tariengon jerangan na·simang technical, technology ba tutorial video-rangko tariengachim, uandakgiparang ian dake ong·gen ne, ripengrang ne. Jen somoi na·a video tarienga mo, video tariengon na·a dingtangmancha iano available, Play Store-o available man·gipa application-rangni gimin na·a tarijagenchim ong·ode, ba na·a ia Play Store-o available man·gipa, maike agangen ua application-rang ong·genchim ong·omangba, na·song name dake check ka·chengesa uni description-rangko aro bisongni disclaimer, uarangko na·song check ka·chengesa mai dakgipa harmful ong·gipa video-rang, application-rang ong·genchim ong·ode, na·song ua application-rangko mention ka·e mingna na·simang video-rangko tarina gita nangja mo. Maina na·song ia application-ni, ia Play Store-o man·gijagipa application, ia available man·gijagipa application-rangni gimin na·song jeko agangenchimode refer ine agangen mo, refer. Jekon an·ching saksa sakgipinna ia share ka·grike, an·chingni link-rangko share ka·grike, aro ia refer code-rangko an·ching share ka·grike mingna, jekon an·chingara personally indike earning ka·na gita man·achim mo. Earn ka·na gita man·achim an·tangna profit-na mo. Jeko agangenchimode, na·a ua refer code-ko sakgipinna watata ong·ode, ba sakgipinna ia link-ko share ka·ata ong·ode, bia nang·ni link-o sikdepemingna napanggenchim ong·ode, ba register ka·genchim ong·ode, ba maiba dakgipa tangka gamna nanganirangko gamgenchim ong·ode, nang·na profit ong·gen mo. Jekon na·a benefit man·genok mo. Ua 100 ba 200, 100, 990 dake na·a man·gen mo. Uandakgipa application-rangko na·a skigenchim ong·ode, na·a uano check ka·chengna gita nanggen. Harmful ong·gipa application-rang ong·genchim ong·ode, na·a maming saloba nang·ni video-o na·a skinabe, ba nang·ni video-o na·a maming saloba ian dakgipa application-rangkode uiatna gita nangja mo. Mitamde available man·gipa, Play Store-o available man·gipa application-rangba ian dakgiparang donga. Uni gimin ian dakgipa application-rangko an·chingni YouTube guidelines-o an·chingko maming dakeba accept ka·jaojok mo. Maina niam gitalrangko bisong rules regulation-rangko bisong tariaha. Uni gimin ian dakgipa application-rangko na·a maming saloba public-na ba nang·ni viewers-rangna, nang·ni subscriber-rangna na·a maming saloba video-ko skinabe mo, video-ko tarinabe. Jekon na·a ian dakgipa application-ko, na·a ia Play Store-o man·gijagipa application-ko na·a jen somoio na·a ia video-o talatgen ba video skigen, ian dakgipakon dakode indita man·a, earning ka·na gita man·a, salo indita man·a ine na·a skigen mo. Ian dakgipa application-ko na·a skian baksana nang·ni description box-o na·a uani application-ni link-ko ba chong·motan nang·ni refer code-ko ba nang·ni refer-ko na·ara iano description-o link-ko on·genok mo. Uni gimin ian dakgipa application, harmful ong·gipa application-rangko an·chingara description-o da·ode ia link-rangko on·na gita ba share ka·na gita an·chingni ia application-ni through an·chingara promote ka·na gita an·chingara da·ode man·jajok mo. Uni gimin na·song ian dakgipa application-rangko na·song skigenchim ong·ode, na·simang una bate donsrangon nambatgen mo. Na·a jeba ong·bo na·a ian dakgipa application-rangko na·a skigenchim ong·ode, na·a an·tangni personally indike benefit-na na·a rikgenchim ong·ode, profit-na na·a ia video-ko tarigenchim ong·ode, na·a tarinade man·gen. Indiba je dakgipao na·a ia application-ko download ka·na gita man·achim, je dakgipa ia Play Store-rango na·song ia application-ko download ka·na man·gen ine skigenchim ong·ode, mekana na·simang ia description-o na·a link-ko on·na gita nangtelaigenokba mo. Maina ia description-o link-ko on·jagenchim ong·ode, nang·ni video skiatani, nang·ni video tariatani nang·na maming benefit dongjawa mo. Jeko agangenchim ong·ode, na·a refer code-ko ba nang·ni link-ko, ua application-ni link-ko na·a description-o on·ja ong·ode, na·a ia video-ko skiatani maming namgniba dongjajok. Maina na·ade profit-nasa na·ade ia video-ko skiatengajokona mo. Uni gimin ua link-ko na·a description-o on·ja ong·ode, nang·nade maming benefit re·bajawa. Uni gimin na·ade ia application-ni gimin skigenchim ong·ode, na·a description-ode na·a ua nang·ni refer code-ko ba nang·ni link-ko ba application-ni link-ko na·ade on·na gita siktelaigenok ba on·na gita nangtelaigenokba mo. Uni gimin Ia application-ni link-ko on·genchim ong·ode ua link-ko su·dike saksa sakgipa nang·ni viewers-rang, nang·ni subscriber-rang ua link-ko sikdepe join ka·jokonode ba register ka·jokonode nang·nade benefit-de re·bagnokba mo. 100 re·banaba donga, 200 ba et cetera mo. An·ching ian dakgipa application-ni through an·chingara tangkarangko kamaina gita man·a mo. Uni gimin ian dakgipa application-ni, tangkarangko kamaina man·gipani application-ni link-rangko na·a maming saloba da·ode ia description-o, video-ni description-o na·a link-ko share ka·na gita man·jajok mo. Uni gimin iarangko na·simang dakana bate na·song donsrangon nambatgen. Mainanoba nang·ni channel nang·ko haida changgni changgittam warn ka·naba donga mo. Indiba changgittam changbri ong·angjokonode nang·ni channel-ko maiakana na·a money tel·ja ong·ode ian dakgipa video-rangko na·a bar bar na·a skigenchim ong·a ong·ode nang·ko disable ka·na gita right donga mo. Maina bisongni guideline-o bisong da·ode rules aro regulation-rangko bisongara dingtangmancha estimate ka·aha mo. Uni gimin ia rules bisongni regulation-rangko an·chingara bisongni estimate ka·gipa ia guidelines-rangko an·chingara name dake nichengesa an·chingara video-rangko da·ode tarina gita nangjok. Maina iako ja·rikjagenchim ong·a ong·ode an·chingara guidelines-ko ja·rikjagenchim ong·ode an·chingara strike-ko man·aigen. An·chingko strike ka·aigen mo, bisong right donga strike ka·na gita. Uni gimin an·ching ian dakgipa application-ni link-rangko an·ching da·ode description-o on·na gita man·ja. Uni gimin na·simangba description-o on·nabe aro na·songba ian dakgipani gimin video-koba tarisrangnabe. Ian ripengrang na·simangko aganatenga. Uni gimin na·song tarina gita sikenchim ong·ode dingtang dingtang topic-rangko ra·enbana na·simang name dake gisiko chanchie mai dakgipa topic-ko anga manderangna skiode nambatgen aro mai dakgipa topic-ko anga ia angni public servant-na mo, jekon genchim ong·ode angni viewers-rangna, subscriber-rangna ba ia a·gilsakni mande ine aganoba mamung gualan dongja, an·chingde darangan ia YouTube-ode social media-ode niksona gita man·aia mo. Uni gimin ian dakgipa manderangna mai dakgipa angni tarianio ba video tarianio gamchatgipa ong·gen ba skidapani ong·gen bisongna uan dakgipakosa na·simang name dake chanchimna video-ko tarisrangaibo da·ode mo. Uni gimin social media-o kam ka·anide bilongen raka, hard work ka·na gita nanga. Normally ong·ja mo. Uni gimin somai nanga aro an·ching chanchina gita nanga, an·ching practical ka·na gita nanga. Uni gimin an·chingni indin video tarianira loss ong·aenga mo. Loss ong·aia. Maina nang·ni channel-ko disable ka·jokonode, nang·ni channel-ko bisong cancel ka·jokonode mo, nang·ni account-ko cancel ka·jokonode, nang·ni hard work ka·ani ba nang·ni neng·skimani, nang·ni kosto ong·ani maming nang·na namgni dongjajok mo. Uni gimin jegita channel dal·giparangba da·alo nikenga na·simang. Mai dakgipa video-ko tariengachim, mai dakgipani gimin skiengachim bisong channel dal·giparangko na·simangba nina gita man·gen, check ka·na gita man·gen mo. Bisongni skiarangko na·simang nikenga. Maina bisongni channel-ara baenga. Maina bisongni channel-ara dakpile YouTube-ni namnikani gita ia ong·ani a·selo bisongni channel-ara baenga mo. Uni gimin bisongni guidelines-rangko ja·rikna nanggen aro bisongni YouTube-ni partnership-ni manderang mai dakode nang·ko ra·dona gita man·gen aro mai dakode bisongni namnikani ong·gen, uarangko an·ching check ka·eming an·ching video tarijagenchim ong·ode nang·ko nang·ni channel skaba nang·ko namnikjawa aro YouTube-ni manderangba nang·ko strike ka·aigen mo. Uni gimin name dake chanchichengesa saksa sakgipinni video-rangko, saksa sakgipinni channel-rangko na·simang check ka·bo, mai dakgipani gimin biara skiengachim, mai dakgipani gimin bisongara channel baengachim, uarangko an·ching check ka·chengesa an·chingba an·tangba hard work ka·na gita ba tarina gita nanggen mo. Uni gimin na·a da·alo nikenga, na·a jegita subscribe bang·jagenchim ong·omangba, na·a manderangni, nang·ni viewers-rangni namnikani gita na·a video-ko tarina man·genchim ong·ode, na·a automatic-an dal·langaigen. Aro an·ching A·chikrangara maina channel dal·ja dal·ja inenga, dal·aia mo. Uni gimin an·ching A·chikrangba an·chingna andakpile support ka·a, aro gipin jatrangba support ka·aia, aro je dakgipa jatba mo, je dakgipa jatba nang·ni ku agana aro nang·ni acting, nang·ni skiani process-rang namgenchim ong·ode nang·ko ra·do telaigen mo. Uni gimin an·chingara name dake an·chingara video-ko tarina joton ka·na gita nanggen. Maina ia deko agangenchim ong·ode mo, an·ching an·tangni talent-ko mo, an·chingni an·tangni talent-ko, an·chingni changa sapako, an·chingni ma·siako, uiako, an·chingara public-rangna ba an·chingni viewers-rangna, subscriber-rangna an·chingara skina gita nanggen. Unode automatic nang·ni channel grow ong·na gita man·aigen, nang·ni channel tangdona gita man·aigen, na·a like man·aigen, na·a comments man·aigen, ba na·a subscribe man·aigen, na·a views man·aigen mo. Uni gimin namnikani gita ong·na gita nanggen. Unosa nang·ni channel grow ong·na gita ta·raken man·gen mo. Uni gimin ia guidelines-rangko an·chingara skanggipa nichengbo, skanggipa ia guidelines, YouTube-ni guidelines-ko niani ja·manosa an·chingara video-ko tarina gita start ka·bo mo. Maina indinari an·chingara channel-ko hard work ka·e rogen, indin an·tang time-ko waste ka·nasan an·chingara video-ko skiasan ba tariasan ong·aia mo. Nang·ni channel disable ong·jokonde na·a For example, na·a 2K, 3K, 4K ba 5K-rang na·a ong·bojok, uni ja·mano nang·ni channel dikdiksade baiangnaba donga, indiba 4K, 5K ong·ani ja·manode maikana nang·ni channel disable ong·na a·bachenggenok, ba nang·ko copyright ka·na a·bachenggenok, aro strike ka·na gita a·bachenggenok mo. Uni ja·manode nang·ni hard work ka·ani nang·ni bimchipani ia subscribe 1000, 2000, 5000-ko man·aniara mai namgni dongkuenga dakode mo. Uni gimin na·a a·bachengo name dake simsaksona gita nanggen. Maina an·ching a·bachengo simsakjagenchim ong·ode ja·manode an·chingde iako salriknade man·jawajok mo. Uni gimin a·bachengo na·a simsakna nanggen. A·bachengo na·a nang·ni hard work ka·miting somoio na·a name dake chanchie hard work ka·na gita nanggen. Ong·jaode ja·man chakchokonode na·a gital ong·taigenok. Na·a ia channel ge·sako na·a earning ka·ani ba na·a ia channel ge·sako tange rakkiani hard work ka·ani ia saksa subscriber-ko man·na ramram kota ong·ja mo ripengrang. Uni gimin bilongen neng·na gita nanga. An·ching saksa sakgni subscriber-ko man·nan bilongen hard work ka·na gita nanga. Uni gimin ia saksa sakgni subscriber man·gipa manderangkoba an·chingara man·taijawaha mo. Jeko agangenchim ong·ode an·chingni channel disable ong·jokonode an·chingara mai dakna cholikugen an·chingni channel-ara mo. Uni gimin maming dakna cholijawajok, uan galani ong·aigenok, an·ching gital kulipilainok aro gital kulipilgenchim ong·ode na·a bilongen iko hard work ka·naba na·a somai nanggenok, na·a time waste ka·na gita nanggenok, nang·ni indin neng·ani indin neng·gramasan ong·aigenok mo. Uni gimin an·ching ia channel-ko tange rakkinade ian aganatenga. An·ching name dake ia guidelines-rangko poraichengna nanggen. Ia guidelines-rangko ma·sie ra·chengesa, an·chingara practical ka·esa, an·chingara channel-ko tange rakkina gita man·gen aro channel-ko chalaina gita man·gen. Uni gimin jerangan na·simang saksa sakgipani video-ko tariengachim, saksa sakgipani video-ko na·simang recover ka·engachim mo. Jeko agangenchim ong·ode na·song bisongni video-ko tarigenchim ong·ode, maiba nangchongmotgipa emergency ong·genchim ong·ode, ba uiatani ong·genchim ong·ode, manderangna ia video-ko gipatna gita nanga ine chanchigenchim ong·ode, na·song part dake tarina gita man·gen. Full video-ko on·nabe, na·simang description-o bisongo permission ra·enbana na·simang tarina gita man·gen. Owner-ara sawa, channel-ni bimingara sawa, nokgipara sawa, ia gimikko na·simang talatenbana bisongni channel-ko na·song description-o on·eming, na·simang short dakemingna part dake tarina gita man·gen. Ong·jaode nang·ko biaba guidelines-ni through bisongara iano pangchakemingna na·songko strike ka·na gitaba man·aia ne. Uni gimin simsakbo saksa sakgipani video-ko tariengon na·simang maming saloba permission ge na·song tarinabe aro na·song ong·gijagipa channel-ni, sorry mo, ong·gijagipa application-rangni ia Play Store-o man·gijagipa dingtang dingtang earning ka·ani app-rangko na·song link-o, ua description-o link-ko maming saloba on·nabe, refer code-rangko na·simang on·nabe. Ong·jaode na·songni channel ta·raken disable ong·aigen aro baijawa mo. Sakantikon mitela, na·simangni chakchike ia video-ko nisoanina. Jerangan na·simang comments ka·e sing·atengachim, da·ode adita percent-rangni gitade ma·sienok ine bebe ra·a. Na·simang uijaode sing·atna gita man·gen, comment box-o angna mention ka·e donangbo, na·simangna anga video-ko tariattaina gita man·gen. Sakantikon chakchike ia video-ko nisoanina mitelbea.